Fane ene ina oya, fane ene ina oya ya mawaluma, ona fane ene ina, ya vi ia oya tamata uma. Whapea mauna tangata pa ia o le tupu ia whaane neina ia whaane neina oia whaane neina oia ia mauaruma Olona whaane neina Ia vi ia o ia e tangata uma Whapea mauna tangata pa ia o le tupu Ia whaane He's exalted, He's exalted, He's exalted on high. Creation will praise Him, the saints will adore Him. The King is exalted on high. Oh, we give all the glory to Jesus and tell His love and tell His love. We give all the glory to Jesus and tell of His wonderful love. Abatuia levi inga ya ye Yesu matauatu olalufa matauatu olalufa abatuia levi inga ya ye Yesu matauatu olalufa sili mawalunga masili ese oe e paia e matautia oe e mamalu e ofofongia e le matalatalaina oe e ole atua e la e le vi inga e pale i le vi inga e afio i le vi inga e watala mai le langi le mamalu o la ua fio falia i le neita e au fou le mana o ngā ruenga ula vāao le atu lau ma mea o tumua i o ala ua fio ia. Pese ai lau nganga ia te oe. Hallelujah. Le atu o atua, le ali oli i le tupu tupu. Mea umai fai ma namba e fane ne e lo sua fai whawawau. Au
aingo nuu o ngana lanu mātunu mamalo. Le atua o Ekalesia o le atua o Samoa. Tō tuli vai o tupu mali I mo whaipule ma taitai o malo ifu atu I a te oi. Te musa tani mana au I lovi inga ala I a Yesu Keriso le li o le manu malo. Lo mato wa li I ma mato whaola. Tu mau I a te oi lo lava vi inga ona o Yesu. Whaftai nei tai au mato maua lau tu I te inga. Whaftai lau whamalolonga, whaftai lau upu, whaftai lau nganga pa ia, whaftai lau whaoratanga, whaftai le mano le toto to mai mamo Yesu Kiri. Sauina mea uma mato te ta oto marata, tia ma mato mo nei wana whaile nei tai au fo. Whaftai. Whamluia mai a lau fio le li e nei, vaenga o le tai au I e lau whamluia mlo wanga le lei sili ese. Matua o penga ta whailangi le li e. Hallelujah, o mātou mafuta fo nei te au maso steimi e tau mai e lo ainga whamanui. Mana tua fo I le li e, hallelujah. Praise God. Lau whamalonga I lunga lau whanau. Ato wal au fo I. Hallelujah, ngana le mai le whasoa nei te au. Hallelujah. Tutu le ma le afi. Whamanui o le afi lava o le anganga pa ia ono Yesu. Amen. Talo fatu show tato wa inga mafuta le tai au angai mai lunga o penga te whailangi. Ia fatalo fa. Claudine Tangilima, talo fa fui ava SP, talo fa whaunga, fa fau, fa soa, lea ia luka, sanarivi, talo fa tala le leima ilo, sarotani eru, talo fa faltua, vi ia le tai au, fa taifa mo fa talo fa, vi ia le ia Marita Crichton o Hawaii ia va talo fatu tina talo le mai Hawaii fui ava SPV ia le li e lenga le o le tu i no fai tato ma futo fatasi fo I matato finganga le lenga le o le tu fatalo fai so staff o fai no o te nei por Colombi atalo voltato ofisa autu tonu Global Kingdom. Hallelujah, o tahuhu. Fatalo fortunga le fatonu. Ia le li, anga le atu le atua, mpa atu le atua le nei tai au. Fofuanga porkala me uma ia. Fato fatasi ma le nganga o le li a teite ina I mea uma. Ile ne yaso. Ia le li, ile atua le vi inga ia ile atua le wha manu ma le wha ne tanga o tatu roto. Ia, o le upo le atua, mai le mta upo e balu o le tusia. Momol konito mta upo e balu. Ta upo e toe tapu e ai ma toe whamanatu I ate I tatou. O mea e whasia mo tupua. O se mea ave I tupua e le taun tatou talia. Hallelujah, so se mea whasi mo tupua. Ia, e po mo moe o le tolu. A mea e whasia mo tupua. O tatou ilo a wā. O tofu I tatou ma le poto. E whawhifete le poto. A ole alofa e whaamafa na whana lea. A whaifoi e manatu se tasi ua na iloa se mea. E le iloa lava e ia se mea e tasi pei ona tātau ona iloa. A whai alofa atu se tasi ile atua ua silafia le nata ngata e ia. Ia via le atua. Mana ia le whiau le atua nei te au tātou. Tuwa I fwoi tātou titile winga ole tupua ma le ifo I tupua o le whangai no me whasia mo tupua. E leu tatou I loa e le ni mea whapena I ate I tatou a tatou wa tatou te lopo ato inga tupua. Ia leu tatou I loa tala tuspa ia e iei tupua me te tāpua I ai. O me whasisili ate oua ele alua I e whaise lotu. Mo ele fia e sau wharasa. Aia. Te fia na lo fu e umu al tai au ma no fo ai io va pena ma vo istangata ma mataina e ai mo molto na il tai au ele ai inga a
tele tupua tatu te ifo iai. Me mana na o yo tatu loto e misia me tau tupe tatu mana ole e pi o labo ofu ioi. Pi ale iso ofu foule ile vai aso iso lipo. Ia mana ia fo ila ngantara tuspa alu tau tupe i tau lava lava fa unga fa fou tai fa aso ia so tai malia tu tai ia le lifa talo fatu. Ia o tupua na ina te leo mea whai tātou te whiawhi o tātou tupua o le pinko e o le housing. Mea whapea tātou te leo ia i tō inga mea o mea e whi mei le tuspai. Hallelujah. O mea whawhiwhetia i tātou wa amoa tātou tupe mo mea o tātou te e. Mo pe ua mi mita lo tangata ua ele iloa ona e alofa ua ele ilona e whaisi i o matulanga na mea tau tupua. O mea tātou te o atua ile e whawhiwheteina i tātou. Atou me o whaima mea tātou te māsan tātou te tuli matai po la teimi o lea mea, ma lea mea, ma lea mea. E teimi i te ifo i lea tupua, ma lea tupua e te ame whatino. Hallelujah, aile a aila u whanau. Aila e mo mia se fisosoani. Aina na lava utupe o no lumana e whatino lea mea, ma lea mea, ma lea mea, via lea. Tātou o oile. Hallelujah, ili teimi o na ye apro amo i tono le no o uro i kaltai o le tangata sa i fo i tupua. Tangata sa ta wha tangata mai fo i ai. Tupua ese i fo i ai. Ele i loa se atua. Ao fo i laina wei loa e tangata le atua. Praise o whatau te. E whai ale e alu ato arona mafo fo ulana tupua le mana o e whatino. Pe o le mele le ula ula. Inu pia au tupua. Tātou lo me sa tātou lo ina au whapoto i tātou wele tu o mea te i tātou le poto e alofa. Haori jo inga mena i whiwhete ai. Isi pae ngana. Se i awat peltala le ia apero amo no fulbe i tupua. Olona o langa le ana o tupua i foma. Tā le jo inga tupua, tā le whatangata. Hallelujah. Peo tātou wele mau whatangata i o tātou wa aine i le ifo i elito a tele o tangata. Yo tupua mea na, le tau whalonga tuspa ia ue te ifo is tupua. Ua tāpo se whatuso se mea oile langi lunga. Ia tafa ua tatusi lunga al farsa. Ia whakatou watai mātou farsa. Laka wawa o ia mātou farsa le atano utanga o tu se ero se ata wapeta sa weifo o whaini au tanga ma eifo ia. Ite le ifo fua le nāta. A ifo lo loto i le ali. Praise God. Ia le atala to ina tusi ina ia i le langona fua i o tatou loa. Hallelujah. I o tatou loa le wingo le atalela. O Yesu umala na sele seito. I sele a ile lalolangi uma. Ole e whatama ia ile lalolangi uma. O ele whalongo ma ila tō uma. O ele ana ma le matata ulusu wa fo le ali. Tule ala te mi o apero amo ina usau apero amo. Na tu uai apero amo mea uma. Tātou te ilo ele o mata upa sumana luan tu sia kenese aina wata unu o apero amo ele nu o se kema. Hallelujah, na ave ese apero amo mea uma e whaatitilo ele i whapeatu. Pawana mena whaatitilo e apero amo rona ainga. Una watango apero amo fau le fata. O le fata whaita ulanga o si eilana taulanga ma tō ulona loto i le atu. Wawa aile nu pofa aile ainga pofe o yeile pofe o yeile atu ale tapo i apra. Ai tapo a il tonu ma le fato tu e tupu aile a mio tonu. Ele tupu le a mio tonu o le atua i se tu la fono e tupu le a mio tonu i le fato tu. I ia lele tonu o lo le ua fai apra. Fa solo tu ia apra amo. Ia lava tau te ilo ia o tatou waiwainga pe ao in tatou o le whaarotanga. Lalo in tatou te le i loa uma mea o le whaarotanga. Tatou te ele i ele o aoina mai ele o lae ele o tau fia i lo loto. Mea lai mana o le anganga pa ia e avese. Bo mai le ainga o Iakopo. Ia tatou te le ainga o Iakopo le te mea tatou whasoa o le.
ile taimi o le taulanga afiafi. E ua fiu ia ua nanae teinele o rasela. Ia tupua paunale me olanga o rasela e tō anga e whaimi o le ainga. Alofa ia Iakopo, ale lofa lalo Iakopo, ua to ailo Iakopo, e ola tapua i tupua rasela. Ele oilo a Iakopo e alu rasela man tupua i fuifo ai, i tua o le pusa po tua o le tent, po le fale i. Fea se mea le seku Iakopo ali fo ia tatope ana i fuifo mana tala noa ma le tupua, ai le tala noa ma se tupua. Tupua na lefa pe o mea ufosia mo tupua. O mea ele a ai, i tatu tile a ai pepelo. A me fasia o tupua la tupua ai le pepelo. Io, tupua ai le loto le fa mangalo. Io, o mea ia mana o tupua. I tue fa matala ia te o eli tangata lena u fatu elina longori mau te o ea nafi. Ise le manuia i o loto sole. O le manuia lo te ilo tanga o te mata atu te abutu ua ila o telefoni o atu le tangata e pesi tangata a rapi ai whailo lana moli mau mono o langa na o leifo i tupua le fasi o tangata aleluia o mea uma e le tonu si atua na ala le tala ala le atua le tapua i le au mo metama ia fasi o ti le fili o le fili ai ia fasioti, aleluia, ma ia awane ia isianga lelei o le tangata o lo lato fili fasioti pe o Israel, tau mwhai e fasioti Israel. Aia, o le atana o tangata, o whamuri e lea tua le tangata, o tanga fasioti tangata mai alona o langa whaasangatau ia Israel. Tusa lai ai mea ai fasia mo tupua mo meo le loto whamanga. Sina mea ai tātou te ai o le loto le whamanga. Te le whamanga lo listangata. Aua te i laina o whaitau tuspa ia na vatu le tangata na latu ia te ia. Ai whaitau wai le mate o mta upoe lima, mta upoe ono, mta upoe fitu. Olo te lele o onga Yesu. Whamanga latu ia te ilato o e ita mai. Ai e fetu o mai whaamanuia ia te ilato. Ia tau i atu leanga i leanga alofa. Ai e tuntua ese mama. Fisili atu i le atua. Praise God. Lale winga. Ele maua se alofa ia ala na pau alme mana oi ia ala ole. Fasioti. Aleluia, alu tai mai, ale o te ua tau, tala mai Yesu, ile upu ale atu, o ile ita mai, whamangalo i ate, i alele. Aleluia, tala watu ale angai me le angilu tau, i le ngata wale le anano ai o i tātou, whai tātou wa J. Brown, i alele i whamuni atu le atua. Neu ti i le atau le, o me fasia mo tupua, mea le fasia mo tupua mo tātou i loa mea tau tupua o mea e hallelujah ele ise ola ele ise mafafau o le mea o oe le mafua ina tupu le tupua le o oe ua e faola al tupua le aise ina ua ena fua mai tapua ia ina ua ena fua mfatinu sikareti mo me yo kapa am sikareki o me i tangata ele ise me telo le faifi a weu loula o tātou tino le malu o le li. A whetino o le whaama i o le cancer e mafua ma le kapa. Ma le ano noa i o. Ai te mana o e whaamalia lo mana o whaamalia oe ma ia tau atu ailo te te le. Hallelujah ia fionga le to le. Tu so te minu whaamare ma fau le tangata. Mai fia. Mai le taita inga le nganga pa ia le poto ma le ata mai. Ka le to e whaalongo fua. Amal le whaalongo tāwita i se mea o le wharetawhawha ina whai e mose le whaatonu mai le atua le wharetawhawha ia mose. Mose, whai le wharetawhawha i le ofolinga i o le wharetawhawha. Le whale na e avele nuku e avele uma malu i tutonu. Ai o mai a tāwita i le ifisiri tāwita i le atua pe whaatu i le atua. Ale mea tupu mai le loto tāwita ai.
I kwa makanga ke le fale no fo mai pe o la vai tabi te non tama o yese la le no fo mai fale o e no fo tu il no fo ari o tu la pena uman titilo tabi te il falta fa io le tu mal o le atola au le tu ta tia mo io le atola pale mamaru le tu o Israel le na lu au mai atola au le ina ia no fole mamaru le atu ina ia la fatasi pe male atu ai te mi unga I lona talitonu ma mea tupu mai le loto awa uma na faatonu ia Mose uma na faatonu ele atu le faingo le fale ala mo mien tanga te le ma tupu o lato loto tupu o lato mafofau lato te lo le me siri le pia oe ai te no fo le fale mana ia to ia tato New Zealand ma Australia a tato Samoa nei lo talo no e wa Australia ma New Zealand io fale le tato di fata bueno no foi tato o le finga na o fale e Samoa nei sa wa tangata o manuia lana onga manuia lana mea uma sa wa faila fale malonto ro mai lonto ro la mo il fale faile la tabale ala le ai e no fo mai tu al fale o leiti na mal leita ma Alleluia ele ise ma fau ele o fa nga ina le ma fau mo le kimpo io pe fa fiona no fo mai ma tua uma fa ferote tu me la fale ia tau failo le o fiu me ia fia la o no fo io si il nata ao ino fai le fale na saua originala to mo tama no fo il fale le ala tangata ba ai matilo ai o le ata le o le atua I lo wolango le ata o le atua I lo wolango le ata o le atua ia te tatu e le poto e le alofa e le fa fiteina ale vemei o atofu I tatu mo le poto e fa fete le poto ai le o le alofa a o le alofa e fa mafarfa le poto la e fa fete a o le poto ia te na e fete lo le wa ele eisa wa le tau le sau I lalo wa e mana o ia tilo ma tangata I lunga ia te o mal tu langa o lo ia I lo so I fu au ona mo lo langa te le fia sau I lalo o I tua inga me nau fasia mo tu pua o mafofonga o tangata mo lato longona tatu tapua ia I tu pua o me tato masani me o me tato wola ma ia o me leanga e tu pua ele misa e tu pua ele vivesi tu so me na ai tu pua fanga I tu pua malo walu I mele te tau io I tinga na I loinga o le fai o tu e o walu la me e ka mo o fia ai ma fia e tatu o tamu ai me sa tato wola o me matanga o me sa fai sa ka ko I lalo ai ai ale tatu te tamo fai a tatu te o ia ba ai tangata ia te tatu so fai te au so ka ka ngi a fiu ia tau o e tangata ma ile me ele tatu o me na tau lo ai me ai fai tu pua io e me ia tatu te lo mo tu ina nau fai ta anga no fo mal fai tu al fai ta atu fai fi au fili ma keki ia ai atu fai fi au il ma keki ile e fale ainga ala le no fo mai le to aloi o vi ia le tua praise ele apena fai atu ele fale tua ele alu fale tua ia o jo ena fo ia uia ele masa no o se fale ainga o mai ni au na le tua mato ma futa ia e fia la to o le fale ainga o be o ia o watu au te fisiri mo ya tina atao mai le o tu la ta pena mea onga io ai o to ia le praise God ai woni tato wo o le si tu langa na ya te tato praise God e ula na tanga tasol sa ta mo ya le ofu ai wo tu tono le ofu le sa tu mo le wa fo le wo tu security ale wo
mana o ina nā mai il tangata le i te wailo. Mi e tātou te le talia, mi e tātou te le momia watala watu muni anga, haleluia, manuia ngā ruenga o nei, tai ao, maleka, ngā ruenga o whengaima, maleka lisia, alofa atu i whaifi au, kalau te tangi lima, Frida Nawa, Moke and Taparo Pati, vi ele atua, ia vi ele le nei tai ao, praise God, angare le atu le atua, ele angai mesio tātou wainga, praise God. Ewa mai, hallelujah, a whaifo ia manatu se tasi, wana i loa se mea, e le i loa lava e ia se mea, vai leo mea, awane e manatu wa e i loa se mea. Mai e tau whaifape, langa le mea ngā o, i ia le li. Wanu le, a o matuspa ia, Alicia, e ka Alicia, nwala au mai e ia. O le fono tanga le ka Alicia. Wala au me ia tia uti alu atu. No walu lea. Tu e whela tu wa o matuspa ia. E le i whapela no ua. E au ta pano motina ia uni ta ita isi se ina whaila ua whalongo a. Ano le whapea mai ke le whaifia au me si ilo ilunga lo li mau whaeto. E fisile atu a wha mone mone. Ile vai ngale ua i ele saunu a ngalo sunga. Si mea lana silina le manuia le o onga le whaifia o le whape mai. O mea umane na mato wa o onga ai. O mea sa mato wa onga i sa o i le ima wa i o mato tu spasi ne isi mea sa mato. So sa le ua whaali bai le whaifia au o ia sa onga tu spaia. Whaali mai lana whaia ta umele ingo le whaia onga ma le whaifia au nwhai. Onga ta umele o mea sa o le lato whaia onga ma ta upo ea o le poko. Atu ele ai. Mana ia le fai mai o le mele ua vatu ele atua ia to ele nganga pa ia to e. Au witi ta alo mai whape, e witi whaso mai whape na o mai to e utu so le ua sa wea o mai le potolo tau whaifi au le kou whaia onga ia mako. Ia o kai kanga kasau i ongor ka whi whalo ngong vo ia le o fisili atu. O fisili atu ia le ua e whape a mai wana ngā mea ia na whatonu me utou le tau whaia onga mea ia na wha oi utou. Ia o le nele na maua me tō whawhādi ali me mutus pasi o whaiwhiau. E le whi o whia na mutus pasi o mea ia na oi. Whātua oi la se seis. I la ua o le mai tau e se se. O le bā o le kerisiano. Ma le so. O a ia mua le so o pe mua kerisiano. E sau whunga o le mena o a oi ala to mua wha kerisiano tātou. Elu Yesu na momoa mai o so po followers e tangata e muli ate o so na tele le mauso tele le mauso Yesu to yo itua ele ita wan Christian fatu apa wa yo tangata wala wa apostolo Christian hallelujah fa que riso ina tangata wa all I be or so ifu o que riso o to watu la to wala le otima. E le fa penga so langa so i fa ngai muli e ngala be a la ko te mina o yo anempa na pama ma paulo na no ba tu a yo anile ngo ya mareko le tu se mareko o a yel fa nga malanga o fasi paulo ma o tau ai masasa tanga ila au mo ko su a yo amigo so por eso o so ele i au mau ke riso ele i se fa ke riso no ino le olanga i sa o sola ele sola se ke riso a faila o eta o e fa fonga mai o le ke riso no ai ti sola me fa yo ai me ale ka le se fa ti sola ele o se ke riso kai anga yo ele o se ke riso o le so o sola Afa mai Yesu a ina taia so sola e selo le auso a so sola uma le auso yo ia Peteru fia poto fia tama mafana fa pena tato yo se o ngale mai ia Peteru tato o tato Christian o mai lo fita o mai lo le lisi me o sa nga kupe ai me kwa le sa te mantu le si e kalisia haleluya faifia fai por kalame el fai olo na so atau le vatu
le ai lo vai fiau ai o lo te mi le a fai le kalesia le a fatu le kalesia ai te ia ua fa ma vai mai le te ia ua fa ma vai mai le usol vai fiau tu so le lana wole na la mafuta te lo la polkala e te ufa ma vai mai ona ye me le a alo o ilo le ia el tangata le ai le fai mai na ta o ilo le el tangata le tau fai nei me ai nei me vai e ta o ile lo tu le fa fa au vai ya tu le ngo a el mangu a ya wa pala ai sola ola so ile skersiano a ole la unga la a ole la unga la a ole fa ma rosi la si mea sole e esse arquerusiano esse so e solo le so al kanata o al tangata o fa ke risoina ele sola e se o tu atu lo na tangata atoa aleluia au nai ile o lona soifofo ia maua ile vi inga o le li ona le ai o tangata ile fa malos o sola si mea a te uto e vai me boto al watu to la tu le lotu au umale o umo na o le kalesia tu so wa umo na fai me ai wa le fai fi au ai mo lona ai mo la fa ya wo le las fatu fai fi au la fatu le lotu ta ya la fai tato la alo ia lo tu no mo tato lotu avetu mo ole ai au mo ia le ole i tau pure umale fa pa ia ino le lotu mo fai lotu fai fi au e toi vai me tu se e tu sa le uso wa na se e tu to e alu fo itu a wa fai upu le lotu wa fai tala el poka la mele lana la fai amolo na uso a wa una tiro la tala ia lele so e mea o ngā ile mamalu ma sisi ese ole atu o tala la to uso ma lie ile anga ia ia lele o le aulele at a call me for ya ulta na te call me o papa fi tua esea ele o la fada u a cola ya lo fa ya te ele o fa upunga ye lo me ye tangata ele o tala ye lo me ye le mana onga yo tato la ngona hallelujah we see to ai ngai me ye ta o me ai tu pua me yo hallelujah ale ai me ai fasia mo tu pua me ai fasia mo tu pua me proprio pelo muli lua o me na tu pua ai faia me na o me le foi tu pua o alo esse mai leli sola esse mai leli hallelujah aya e fasanga ilona la bala ia le tu o tofu poto tangata o ye nisi samasani matupua maloo ai pea male manatu iai e u ina fale ngaina o lato loto 48 o vai tala ai me tu sole to ye me ye wa le fi ia tato tala po ame ai pua ape ai a o me umana elo ni me fasi montu po ia me ai sa fasi to tonu o papelonia ele ai tani elu gato tani elu wala ba mato me ai ia mole la usunga mato ai me ai tofo mai na ia so se fulu na e loa ile ole ese senga o mato uma tangatala ai mato tele ai me aina o me au fasia motupu o me ave to langa ia ile atua o papelu ele ia pele le atua o papelu ele ole ai e mato tele ai mato tele ola ina me ai ma tauti ai me ai e tu sai mal fina ngalo le tu e tau na tau se yo ma tu la ma lo se i ma te ita malo o te ila se fu waso
te ilwa ai ese ale au le lei, ese le momosi, ese le tino le lei o le awali ia. Nai lo le awali ia ai a mea ai o mea ai a tupua. Ia le li. Atou te lei lo lapo ato inga mea i tau te ai wa hallelujah o mea ai ungofa pia mai tuspa ia. Praise God. Whapa ia li ta talo. Ai. Tatou lo fui la mea ai e. Elo ni mea ai e ntupun fast pa masima le tatou te ma i le ma i isle ai. Pau mea ai lo le ma e le mea e te ma i ai. Au e te ai ai. Au tatou te ai. Good morning pastor. Talo fa tito. Ia le li manoso. Shelley a sole. E o tuli oso mai fo ia ui ai e fai wo. Fai vi inga ui ia manoso i fua. Ia family atu le atu ele ngai me tatou ainga. Ia le. Yo tulanga na tatou te. Wama ai ma walunga ai me ai matupua o mo me ai o tupo me tatou te whamai ele va pela e ma inta ule o me ia tupua le ai o ngai ke ma i ai ele fetau i malotino ai longi me ai en kupua me nga pe o tatou ale ai le se fai ai fe ale se e whamai so i ai le ini una lo wainga o me na o ata o nu ese o ata ese nana na o mai e to ato no ese ele ni un o ai ko inga mangu fo inga fa sa mele fo mai fasi ma ai mo fa pa ia ina ele atu me un ka ko lo la o fa pa ia ina o tatu talo tama fa ma mai le manolo to le me ai va pena fo i ale ya foi la pira o fi ai fas po vita tama fa pa ia mai fa mai lo to le fas po video lata ai ia ta fia ai al fast po pero tango le ia lo te lo ina ia le numu e ma ai que ai la ui le fola o te tango ia tu ala mai lo fa malo lo ngai fola fa la la bo que riso el fola o le talepe ai le e malo sio le ia le tu la ui a por la mea ui ai le fa pe ai me ai ftau e o so le ngungu ya o so le suko o so ile po ko inga me ai o so le mangi so lo kingo na fa pe lo ni me ai na tu pu le ai le so me ai to na fa ia fa mama e lo fo tele o ma io so mai o tatou tino io no tatou so ona e tatou so ona ai ia le ile ngale yo le to ya to le taya ele poto mo le ata mai poto nana ia tani e au le tofu poto tangata o iai nisi sama sani matupua maola to ai pea mama natu iai e u ina faalenga ina o lato loto fuati eifo ua vai ia leli ila mena fa pe ai le samo lo tino ai fa pe o sori fa le kongo ila usa ilinga fa le kongo le ai le tu ai malo tal tono ile atua malo fa tua ile atua fe so ani mai ile nganga pa ia ya te do fa tu puina ile nganga pa ia mele le ma me sensin e tatou te mafu to futa ile ile o me ai mo tu pua vi ia le o me ai le anga e ka ko le sa le fa sa mai le bol le faita anga o me nga le ka ke ai o me le fa pe ai le ngutu a me le ka ke fa nga inga ka ko ke fia ia o le pero le mai taita ska mai me aika ko mai me aika e taun fa lau tele lo tangata ina ia lo o tangata tau mo le i le taimi ma le tai o tangata e ta pena e mau ai fa man yanga mo le tangata ia le ya ele foi van ele tatou i lumo le tua ona o le mea ai awa pe afa tatou tele ai ele sili ai lo tatou le pe afa pe afa foi tatou te ai ele sili ai lo tatou le a ia o tou fa etene a vea la o tou neif faitaria ma mea tau sua ai e ua vai ya ngone tau sua i tangata ile praise God
istangata e to atule pisu po ai le fia ai po ia tai lo fai ngata ngata a to atule pisu po ai le istangata fa mai ele ai se me ai alu isi no fuanga isi be fai ina ai lo le ai afa ia to le fono mata ile fa so le e fa kaia io o atule fa ai o atule ai so le makwa ai kele ia le ngaka a ia le aluna na fo e finga ola na ai io ile o se mea na ina tato ai ia tato fa pa ia me ai uma matato talo ileli ina ia fa manianga ia lave ina mai tato i fa ma yes haleluya manisi me te le fta ia i mai tato o me ai mo tupua le taun tato ai me le ita le taun ai le ita i mi umoro wala fia ole ato le ato le fia haleluya e to asalo tato to mai no tato le fa longo ilo na feta lai mai na to sale o le to le tato fa bene e muri mai to sa tato le le asol to sa na o le lo fa le tato te a le to sa ni ia le li te ni sa mai o le atua haleluya ia ilo la o la asa mai le to fa maulalo fo mal tuspa ia tusia na amele kale si la o te kai o te sasa ma faatonu ile atali o te alofa ia. O le whaingana e ala sasa o iluto ma ia e alu ese mai se ia alu ese mai le leanga, ia alu ese mai le whale tonu le te alufai. Na sasa ile oe. Le no fatu le whaifi au oka. Haftai o le aia le amo, aia le makakao. Ioe. E o ale la ursa pelu tu lo ue fue ia ue lo koma. E haftai ia ile tu ele kifa whasanga mai. Na ale pata o lo tatino a fuera le matatau oso ai ngagu wa foi la mala makakao ale sa sai lo kaki a matau fa ngota a matatau na fa ftai le wo no foto wa o lo le ta wa o lo le angale le ale fo mai le to o te sasa ma fa tonu o ma ko yo sala moi lo o langa le anga e fa tonu mai lo toma ia e fa le tonu wa io ole isi me ole io le mai lo le matatao au mai le la fua oka ele le pe asa sa la wa sa pala la le sa la le amo fua oka io e va funga mai foi ole matatao a mutua le popole alu tama pe ata ule matatao fa ngota ona matatao fa ngota a o te fa fitai ma o vivi ile atua o tala ina atu nei mea. Ona o loa o ai empe o la fionga le to sasa ma whaatonu le atali o te alofa. No whalo to mai atia. Whaatonu le atu e sasa whapea. Lea wa o waba e mami ngao ma ana i le atu whaahai loa atu i ati o praise God. I ia leli. E mea le tauna o i ele o langa aia. Te whasama i el tama ai ata te alu awhai. Mea ai mon tupua e whasia mo tupua e le tau ona e tau samia. E utato iloa, mea nā mea tau samia i ai mo tupua. Mea le hango me tātou te au whatino. Tātou te iloa e le tusa ai. Hallelujah. E ame i o tātou tangata e whaima matino le la poloka la me whaima matino le la mea. Whaima whaita anga i le la kulanga e. Ke whaita anga i le mele te aluai. Ai tu ulo mafau leli pamunia mai le tu le jaya o ngale mai le tu le tato pokala me ai mai no e mama le ala pe ata le tu la es fulu ai moli le nganga fa tai le ngai misio tato ai ngale jaya o mole taya o mole fa tai faita talo angale le tu pa ya tu e vai fo ini me ia ngai tu le jaya o oni me le tau le maselo va ya tu lo uso la le tau le va so inu tati io ono sai ai so sulta la vai no le ti ia mai sia i lo uso na ai tu lo uso alo ala te ai tu e tu so i no loti ta sina mea tu pua mea na tato te fai haleluya o le o mo mea na fai tu tangata e fo i tu pua fa muia le tu sa mo wa tu no le tai ia fo le anga le te me le tai ia ngai mai tato malu tai fa le nganga e ia whamuni atu i au auna le atu ai ngata leo le atafa wale itu wanga ima i pia le whamalo simo le ainga o le atu ono Yesu. Amen, amen, amen.